Jurttı maqtap qumarımnan tarqayın, Nókisimdey paytaxtım bar dárgayım. Bári de miymandos, bári álipayım, xalıq jasar biziń Qaraqalpaqta. Xojeli, Qońırat, Taqıyatası, Shımbay, Qaraózek jáne Taxtası. Júgeri gúrtiktey eń ullı ası qoyıladı biziń Qaraqalpaqta. Qaraqalpaǵım, Qaraqalpaǵım, máńgi jaynap gúlley ber, Qaraqalpaǵım. Qaraqalpaǵım, Qaraqalpaǵım, qásterlep qádirleymen ana topıraǵım. Ellikqala, Ámiwdárya, Kegeyli, miyman kelse tuwǵanına teńeydi. Námáhramdı hasla dostım demeydi, bir sózliler biziń Qaraqalpaqta. Bir jaǵına Mańǵıt penen Tórtkúli, aq Mańǵıttan shıǵar gúrishtiń túri. Qanlıkól sarı altın kániniń biri, kewil yoshı biziń Qaraqalpaqta. Qaraqalpaǵım, Qaraqalpaǵım, máńgi jaynap gúlley ber, Qaraqalpaǵım. Qaraqalpaǵım, Qaraqalpaǵım, qásterlep qádirleymen ana topıraǵım. Bir tárepte Shomanayı, Moynaǵı, Aralında altın balıq oynadı. Beruniy álemge atın jayladı, sonday maqtanıshlar Qaraqalpaqta. Assalawma áleykum, qádirli doslar, assalawma áleykum, qádirli Qaraqalpaqstan xalqı. Mine, búgin Qanlıkól rayonındamız, avtomagistraldamız, xalıqaralıq avtomagistral boyında, jolındamız. Doslar, Qanlıkól rayonında, minekey, 10 turaq jay qurılıp atırǵan eken, Jańa Ózbekstan nesinde, Qaraqalpaqstan Respublikası Qanlıkól rayonı Nawrız awıl puqaralar jıyınında qurılıs rejelestirilgen Jańa Ózbekstan massiviniń bul nesi, sxeması, loyihası. Doslar, Jańa Ózbekstan loyiha nesi boyınsha jumıslar baslap, qurılıslar baslanıp jiberilgen. Bul jerde 10 turaq jay qurıladı eken. Jámi 300 den artıq xanadanǵa úy jay salıp beriledi eken. Hár bir nesi, imarat jay 7 milliard 600 million somdı quraydı eken. Sol 7 milliard 600 million somlıq jaydan 10 jay qurıladı eken. Házir, doslar, bizler Jańa Ózbekstan massiviniń qurılısı boyınsha sizlerge kórsetetin bolamız. Sol jerde sizler menen kimlerge beriledi bul jaylar, qansha qarjı ajıratılǵan, solar boyınsha. Xullas, doslar, házir barıp, qurılıs isleri boyınsha hákim orınbasarı bolsa, solardan sorap bilip alamız, doslar. Kettik. Mine, kórip atqanıńızday, úlken, keń kólemli, anaqqa qaratsa. Mine, kórip atqanıńızday, úlken, keń kólemli jumıslar alıp barılıp atırıptı, minekey. Qurılıslar baslanıp ketken, Jańa Ózbekstan massivi. Óshire ber. Túsirip bara ber, yaqshı. Doslar, mine, Jańa Ózbekstan massiviniń kórinisi, minekey. Bes qabatlı turaq jaylardıń kórinisi, minekey. Quda qálese, sonday bolıp, sonday kóriniske iye boladı, Quda qálese. Assalawma áleykum. Oy, Sharapat aka. Qalaysız, jaqsımısız? Densawlıqlar jaqsı? Assalawma áleykum. Harmań. Qalaysız? Amansız? Aman, aman. Harmań, kiyatırmız, jańalıqlardı esitip. Boladı, Quda qálese. Basladıq, basladıq. Qurılısshılar bári islep atır. Awa, jaqsı. Quwanıp atırmız. Rawajlanıwlar bolıp atır. Qurılıslar bolıp atır. Keń kólemli, ya? Kórip tursań, kóz benen sanawlı jeti kran turıptı. Kórdiń be? Awa. Ózi 10 podryadchik, jeti kran, jeti. Birazdan ǵana bir turǵan podryadchik kranın ákeledi házir, jolǵa shıqqan olar da. Bir jaǵınan óriwden baslap, gerbish óriwdi baslap jiberdi. Gerbish órilip basladı, kesheden baslap. Olar jumıs basa-bas ketip atır. Basındamız hámmemiz. Siz qurılıs isleri boyınsha hákim orınbasarı, ya? Kim edi atıńız? Murat. Murat aǵa. Qurılıs boyınsha hákim orınbasarı Murat aǵamız benen mine házir kórisip turmız. Mine, doslar, jańa aytqanımızday, Jańa Ózbekstan massivi qurılısı baslap jiberilgen. Mine, usı Murat aǵamızdan usı qurılısqa qansha qarjı ajıratılǵan, qansha xanadan, neler, úyli boladı, sol boyınsha Murat aǵamızdıń ózi bir qısqasha sóylep beredi. Qalay qılıp beriledi puqaralarǵa? Qanday qılıp qurılıp atır? Húrmetli Prezidentimizdiń basshılıǵında 2021-jılı 9-dekabr kúni Ózbekstanda hár bir wálayatta hám respublikada Jańa Ózbekstan massivi isleniw aytılǵan edi. Sol nege, sol jıynalıstaǵı másele boyınsha búgin Qaraqalpaqstan Respublikasında úsh rayonımız Jańa Ózbekstan massivine kirgizilgen. Bunnan Kegeyli rayonı, Qaraózek rayonı, Qanlıkól rayonı. Jámi respublikamız boyınsha 23 dana dom qurılıwı bıyılǵı jılı rejelestirilgen. Úy qurılıwı kerek, turaq jay. Turaq jay qurılıwı kerek. Sonnan mine biziń rayonımızda 10 jay qurıladı. 10 jayǵa, 10 jayda 300 xojalıq jasaydı. 300 xojalıqqa beriledi. Bularǵa jaylardıń beriliw tártibi subsidiya arqalı beriledi. Bunda boladı, sonnan 32 millionı mámleket tárepinen úy-jayǵa muhtaj, kóp semyalı úylerge, kóp balalı, kóp balalı shańaraqlarda, solarda mine, úy-jayǵa muhtaj, úy múmkinshiligi bolmaǵan, ala almay júrgen qana neler kóp ǵoy jaǵdayı adam. Shańaraqlar, ya? Shańaraqlar kóp. Solarda mine, biziń rayonımızda bıyılǵı jılı 300 xojalıqqa sol beriliw rejelestirilgen. Sonnan subsidiya arqalı solarǵa birinshi tólem tólenip beriledi. Qalǵan tólem jaǵı kredit asasında 20 jıl dawamında tólenip barıladı. 20 jılda beredi, ya? Awa, krediti ústinde. Jeńillestirilgen, ya? Jeńillestirilgen, ne qılǵan kredit, awa. Endi bu jerde hár bir jaydıń bahası, óziniń summası belgilengen. Bu jerde qurılısshılarımız, mine, qurılısshılarımız ne qılıp, bankten kredit arqalı hám de basqa jolları menen, házir ele máblaǵ nesi kóp, qurılısshılardıń házir hámmesi почти 100% desemiz hám boladı. Házir nol chastınıń ózi, fundament chastınıń ózleriniń esabınan shıǵıp atırıptı. Mine, kórseńiz hám boladı. Fundament quyıw jumısı hám aldın ala gerbish óriw jumıslarınan baslap jibergen qurılısshılarımız bar. Mine, endi ayta bersek, bizlerde házir aldınǵı qurılısshılardan 10 qurılısshı belgilengen. Sonnan házir bizlerde nomeri ekinshi basqarmamız gerbish óriw jumısın basladı. Onnan Qaraqalpaq stroyremont degen kárxanamız, ol da уже gerbish óriw jumısın baslap atırıptı. Onnan qala berse, mine, bul obyektimiz Qaraqalpaq Windows juwapkershiligi sheklengen. A bul aldımızdaǵı obyektimiz Nókis Turan, Jeńis aǵa degen yashulınıń obyekti. Mine, usı obyektler házirgi waqtında, mine, Qalbaq qurılıs, usılar aldınǵı qatarlarda kiyatırıptı. Eń birinshi baslaǵanlardıń qatarı, ya? Awa. Bári tender asasında aukcionnan jerlerin utıp alıp, mine, biziń rayonımızda Jańa Ózbekstanda rawajlanıwında usınday úlken úleslerin qosıp atqan qurılısshılar. Qurılısshılarımız kóz tiymesin, jaman emes. Grafik asasında óziniń aldınǵı qatarında kiyatırıptı jumısları. Quda qálese, endi bunı sentyabr, oktyabr aylarına tapsırıwdı móljellestirip otırmız. Quda qálese. Mına joldıń boyı eken, ya, sen, úlken joldıń boyı, házir bu jerde xalıqaralıq trassanıń boyında. Quda qálese, bul jańa massivimizdiń ishinde mektep, 330 oqıwshıǵa arnalǵan, 330 orınlı hám 180 dana balalar baqshası bıyılǵı jılı qurılıwı rejelestirilgen. Bul jerge kommunikaciyalar, tok, gaz, jol, infradúzilme, hámmesi neler, genplan boyınsha jumıs baslanadı. Bul jerde kanalizaciya tartıladı, tazadan suw tarmaǵı tartıladı. Hám de bul jerge úlken bizler ıssılıq orayı deymiz, mine, usı jerge centralnıy, markaziy kotelxana imaratı qurıladı. Onıń hám orınların bárin tayarlap qoyǵanbız. Oraylıq ıssılıq nesine qosıladı onda bular? Awa, bul jerde 10 domǵa ısıtıw nesi máwsimiy ne asasında jańaǵı neme islenedi. Kárxana asasında, qazanxana menen ısıtıladı. Qullası, hámme shárt-sharayatlar. Shárt-sharayatlar bári jaratıladı. Jaratıladı, Quda qálese. Házir biz proektlerimiz, nelerimiz bári tayarlanıp, tayar boldı. Qurılısshılar jumısların baslap jiberdi, ózińiz kórip turǵanıńızday. Mine, aldımızdaǵı qatarda, mine, gerbish óriw jumıslarınan baslap jiberdi. Mine, doslar, bul maqtanarlıq nárse, bul Qanlıkól rayonına qaratılǵan Prezidentimizdiń, qala berse, usı joqarıda otırǵan mámleket basshılarımızdıń, húkimet basshılarımızdıń itibarı bolıp esaplanadı, doslar. Qullası, sentyabr, oktyabrǵa tapsırıladı, ya? Quda qálese, rejelestirilip otır. Jáne bir nesi, bir sol Qanlıkól rayonınıń neler, puqaralar hám jumıslı boladı eken da, ya? Hám jumıslı bolıp, solar menen. Haqıyqatında, mine, mısalǵa, bizlerdiń 300 orınlıq mektebimizde, 330 oqıwshı oqıytuǵın mektebimizde, mısalı, qarap otırsaq, bul jerden bir 60-80-nen zıyat adamlar jumıs penen támiyinlenedi. Muǵallimler hám basqa texnikler. Mısalı, balalar baqshamız, ol jerde de bir 30-40 adam jumıs penen támiyinlenedi. Hám usı puqaralardıń Puqaralar, awa, usı jerde puqaralardıń, kóship kelgen puqaralardıń, máselen, bunıń ishinde jas shańaraqlar bolıwı múmkin, jumıssız júrgen adamlar hám bolıwı múmkin. Házir solardıń, Quda qálese, usı aymaqtıń ózinen hám, usı massivten hám xojalıqlar, adam elge xızmet islep, endi sezonnıy, máwsimiy isleytin otopleniemiz bar, mısalǵa, qazanxanalar. O jerde de, o jerde de bir keminde jeti-segiz adam jumıs penen támiyinlenedi. Házir mına rasında hám mına kórip turǵanıńızday, usı aymaqta, massivte xızmet islep atırǵan insanlardıń kóbisi biziń Qanlıkól rayonınıń ózimizdiń balaları jumıs penen támiyinlenip, mine. Hár jayda keminde 15-30 baladan jumıs islep turıptı. Bul házir fundament quyıw jumıslarında. Erteń, Quda qálese, gerbish óriw jumısları maksimalnıy joqarı nede baslap jibergen waqtımızda, уже bul jerde 300 adam gerbish óriwde bánt boladı. Jumıssız 300 adam gerbish óriwde bánt boladı. Mına házirdiń ózinde bul jerde 200-den aslam balalar jumıs islep atırıptı. Awa, kórinip turıptı. Mine, doslar, hátteki usı Qanlıkól rayonınıń puqaraları usı jerde jumıs islep atır, jumıs penen bánt bolıp atırıptı. Hátteki házir, mısal ushın, ele jumısshı jetispeydi, ya? Jumısshılar kerek boladı, doslar. Ele, mısal ushın, usı jerge qurılısta jumıs isleymen dep keliwshiler bolsa, basqa rayonlardan ala ma jumısqa bu jerge? Alamız. Nege? Házir, mısalǵa, házirdiń ózinde mına jerde bizler esitpey qalıppız, ne qılmay qalıppız dep, házirdiń ózinde úsh bala kelip, úsh balanı mına jerde qurılısqa házir aldıq jumısqa da, fundament quyıw jumıslarına úsh bala házir keldi. Bizler de sál keshlew esitip qalıppız dedi. Sonıń menen kelip atırıptı, islep atırıptı. Hesh kelgen adamdı sen pálen waqıtta, sen tólen waqıtta kel dep, o, sen isley alasań, sen isley almaysań dep atqanım joq. Qolıńızdan qanday jumıs keledi? Máselen, gerbish óriw, tas qalaw, ne jumısları keletin bolsa, sonıń nesine qarap turıp, sol jerde basında bas injenerleri bar, neleri bar, solar arqalı birge sol nege jumısqa jayǵasıp atır. Aylıqları waqtında berilip atır. Aylıqları, neleri, ózlerińiz balalar menen sóylesip sorasańız hám, hesh qanday kemshiligi joq. Mına qarap otırsaq, men aytıp otırman, mına jerde házir kelisken, ele olar ol aylıqtı aldınnan alıp tastaǵan, ele ol jumıstı islep úlgere almay atırıptı. Biraq aldın ala pulın tólep tasladı. Avans sıpatında pulın tólep taslap atırıptı qurılısshılarımız. Qudayǵa shúkir, házir qurılısshılar jaman emes. Endi tez arada bulardan basqa da kredit, basqa da jumıslar tez arada shıǵıp ketse, bunnan hám jumıstı jedellestiremiz degen úmittemiz. Raxmet, Murat aǵa, saw bolıń, salamat bolıń. Yaqshı. Quda qálese, sol jaylardı taptırǵanda kelip, sol videoǵa túsirip, xalqımızǵa kórsetiw nesip etkey. Quda qálese. Raxmet, aytqanıńız kelsin. Mine, húrmetli doslar, kórgenińizdey, mine, Qanlıkól rayonında keń kólemli qurılıs jumısları alıp barılıp atır. Qaysı APJ, qaysı MPJǵa barsań, áytewir bir qurılıs ketip atqanın kóreseń. Quda qálese, keyingi videolarımızda basqa da qurılıs bolıp atqan jerlerdi Qanlıkóldiń kórsetemiz. Quda qálese, mına jerde Jańa Ózbekstannıń massivi, yaǵnıy Qaraqalpaqstanda úsh rayonǵa berilgen eken. Onıń nesi, birewi Qanlıkól rayonı, birewi Qaraózek rayonı, birewi Kegeyli rayonında eken. Quday qálese, basqa da, yaǵnıy Qanlıkól rayonı, Kegeyli rayonındaǵı Jańa Ózbekstan massivların keyingi videolarımızda, Quday qálese, keyingi aylarda olardı kórsetemiz, Quday qálese, amanlıq bolsa. Doslar, minekey, bári usılardıń, usı qurılıp atqan keń kólemli qurılıs isleriniń bári insan ushın, insannıń bir jaqsı jasawı ushın, minekey, doslar. Hámmege raxmet, videolarımızdı layk basıp, tarqatıp jiberiń, doslar. Jaqsılıqta kóriskenshe.